past. So, you know those words that have the same sound and different meanings? Like new and new. These words are called homophones. And in this video, you will see the most common ones. Okay? So, check it out. Air. Av. Air. Herdeiro. Aisle. Corredor. Aisle. Ilha. Ante. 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 Eye. Olho. Eye. Eu. Bear. Descalço. Bear. Urso. Be. Ser. Estar. Bee. Abelha. Brake. Freio. Brake. Quebrar. Buy. Comprar. Buy. Por, até, etc. Sell. Célula. Sell. Vender. Cent. Centavo. Cent. Essência. Cereal. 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 Coarse. Áspero. Grosseiro. Coarse. Curso. Complement. Complemento. Complement. Elogio. Dam. Represa, barragem. Dam. Droga. Dear. Querido. Dear. Veado. Die. Morrer. Die. Tingir. Fair. Justo. Fair. Tarifa. Fur. Pinheiro. Fur. Pelo. Flour. Farinha. Flour. Flor. For. Para. For. Quatro. Hair. Cabelo. Hair. Lebre. Heal. Curar. Heal. Salto. Hear. Escutar. Hear. Aqui. Him. Dele. Para ele. Com ele. Etc. Him. Hino. Hole. Buraco. Hole. Todo. Hour. Hora. Hour. Nosso. Idle. Desocupado. Idle. Ídolo. In. Dentro. In. Pousada. Knight. Cavaleiro. Night. Noite. Not. No. Not. Não. No. Saber. No. Não. Made. Feito. Made. Empregada. Mail. Correspondência. Mail. Macho. Meat. Carne. Meat. Encontrar. Conhecer. Morning. Manhã. Morning. Luto. None. Nenhum. None. Freira. Or. Remo. Or. Ou. One. One.
ganhou. Pear, par. Pear, pera. Piece, pedaço. Peace, paz. Plain, puro. Plane, avião. Poor, pobre. Poor, despejar. Pray, orar. Prey, presa. Principal, principal. Principal, diretor. Profit, lucro. Prophet, profeta. Real, real. Real, bobina. Right, certo. Right, escrever. Root, raiz. Root, rota. Sail, velejar. Sail, venda. Sea, mar. Sea, olhar. Sim, bainha. Sim, parecer. Sight, vista. Sight, local. Sew, costurar. Sew, então. Soul, sola. Soul, alma. Some, algum. Some, quantia. Son, filho. Son, sol. Stair, degrau. Stair, encarar. Stationary, parado. Stationary, papelaria. Steal, roubar. Steal, aço. Sweet, suíte. Sweet, doce. Tail, rabo. Tail, conto. There, deles. There, lá. To, para. To, também. Toe, dedos do pé. Toe, rebocar. Waist, cintura. Waist, desperdiçar. Wait, esperar. Wait, peso. Way, caminho, jeito. Way, pesar. Week, fraco. Week, semana. Wear, vestir. Where, onde. This was an interesting list, wasn't it? If you liked it, don't forget. And leave your comments and subscribe to find us easily, because we'll be always coming back with more, okay? Bye-bye! Stay tuned!